Joto naitongnai lukurokno lamsogo chini kok khorangni koklam pandao. Chwng tini norokni bwskango tuhai phaikha chini Tripura hasteni belai khe mung gwnang rwchap kwrwng khoroksa athukiri hinwi bo sinijago. Abono chwng tini norokni bwskango khosai tuhaikha, norok tini nugwi manai chini koklamni bisingtwi. Hwnkhe bukhukno lamsogo chini koklam pandao. Hwnkhe puilano bahai tong sagradi. Ang to kaham no tongo. Kaham hwnkhe to kaham no, he da. Hwnkhe abono naitongnai lukurok bo haino saimaya khuna tabuk bo nini sinimungrok. Hwnkhe nwng kisa lukurokno nini sinimungrok kisa rwi ridi ta. Ang Hamjakma Reang, norokni kok khorang pandao ringmani bagwi norokno belai kheno hambai. Ao, hwnkhe puilano swngna muchungo bukhukno, nwng to khoroksa Tripura hasteni rwchap kwrwng, hai khe ba rwchapmung hapharo yapri rwui bumung manjak, hai khe ba athukiri hinwi sinijagwi tongo. Abono nono ang puilao swngna muchungo, nwng o nini rwchapmung hapharo thangtani ba bwswk joratwi nini kebengmung phaikha, hai khe ba bwswk joratwi nini chubachu buini, mane chubachu manjakrok tongo, abo kisa sai khwna ridi ta chwngno. Kebengmung to tabuk jora kwrwi, haiphano kisa jorasa kebengmung wngmani hwnkha hinkhe ani porarok, ang je college join khaimani rok, hinkhe aphuru belai kheno busy wng thangkha, hinkhe amoni bagwi aswk time rimaliya ang rwchapmani rogo, hinkhe amono kisa kebengmung kwlaikha, tei chubamani to ani family ano support khaio ang rwchapmani jaga rogo, tabuk phano borok ano belai kheno support khaio, lockdown phurugo bo haino, jemon lockdown paidrwp paidrwp, aphuru tangwi ogo rwchapmung riya, nok rok phano video shoot rok khai rwdi atwi rok ni hino, hai phano ang se aphuru mane kisa kha thwijak hai lockdown rok amhai rok hinkhe rwjakliya ta, hai phano tabuk hinkhe teisa ang continue khaina hin tongphio. Belai kaham kok he da. Hinkhe rwchapmung jagao ba rwchapmung hapharo thangtani kunu kebengmung kwrwi, abo bo chwng srai srai khwnai mankha he da. Hinkhe nwng je, nwng to khoroksa tabuk tamoni sanai chwrai jora kheno hwnani he da. Bui hai aswk torwi bo thangya kho, mane boyes rok bo wngya kho ba, chwrai jora kho ba. Hwnkha hwnkhe nwng je o jagao rwchapmung hapharo thanani ma bahai khe thangkha nwng, bahai khe nwng o lamano gosiwi yaharwi mankha? Actually, chwrai phuru chimino ang rwchapmani o hwnkha hwnkhe belai kheno sok tongo. Hai phano aphuru hwnkha hwnkhe aswk mane ang obono je tabuk ni hai khe ang sinijagwi mano hinwi ang chongmani ya, tamoni hwnba le ang classically train bo wngya. Hinkhe amoni bagwi ang agi o chongjakya ta, ang omono as a career or mane teibo passion hai khe follow khai mano, as a hobby toni to agi o hwnkha hinkhe. Hai phano tabuk hwnkha hinkhe, hai phano ang like class 9, 10 wngphuru ang jemon baksa baksa kwtal YouTube rogo rwya da Shirley Setia, hinkhe Arman Malik song rok, hinkhe borok ano aphuru inspire khaikha ta, hinkhe ang borokni interview rok, like jemon Sonu Nigam song rokni, hinkhe ang borokni agi o naimani bo sao, bo haino classically kaham khe trained wngya hinwi bo sao, bo mane self trained singer hinwi sao ta. Hinkhe aphuru ang kaisa inspiration mankha, o mane ang bo self train phano ang bo haino mane buino phunugwi ani sak sakno ani talent no ang showcase khai man bwla hinwi ang chongkha ta, hinkhe aphuru YouTube rok mane kaisa emerging platform wngwi tongo jotoni bagwi no. Hinkhe aboni bagwi aphuru ang chongkha ta that ang ani talent no yang teibo phunugwi nai mano, try khai mano hinwi. Hinkhe aphuru ani aunty song rok, ani mom song rok ani belai kheno support khaikha, rwdi rwdi hinwi. Ang to puila puila o nervous wngwi tongmani, hai phano borok ano rwdi rwdi hinwi sawi ang rwwi, actually ang puila o video rwwi delete hai se khai rwkha. But ani pi sao, "Nwng tabuk se atwi khe delete khai tongo, nwng nervous wngjagwi hinkha hinkhe nwng ulo bwtwi khe torwi thanai, nini aswk talent tongo," amhai rok sakha ta, hinkhe bo teisa upload khai riphikha, hinkhe atwi kheno wngkha ta. Oh, belai khe kaham kok no, tamni khe nini uansukmung bo belai khe kotor no, phiya ba ang norok khwnai mankha na bo bwswk rwchapmung hapharo yapri setani ba bini rwchapnani bagwi bini bwswk bwkhao tongmani bagwi bo tini o aswk jora sok paikha. Abono chwng kwbangma borokno chini bwkhao kaisa kaisa uansugwi tongo. Abono twino chwng chini je uansukmarokno chwng bwskango tuhai phunuknani bagwi bo chwng chaitokna nango. Bwkhao simi uansukma bai wngwi maya, thik mo haino tini o chwng bai baksa tongnai bukhuk Hamjakma Reang haino. Hwnkhe nwng to khoroksa sinimung manjak hai diba, hwnkhe nini to YouTube rok bo tongna, YouTube channel rok bo tongo hai diba. Hwnkhe nwng bo rwchapmungno swkang rwchabwi ba nwng lukurokni kha khogwi mankha ba lukurok bai sinimung manjakha, abo kisa sai khwna ridi ta. Puila rwmani hwnkha hinkhe to Channa Mereya hinwi kaisa Hindi gan tongo, amoni cover khai rwmani haino nogo achugwi hinkhe second hwnkha hinkhe Dil Diyan Gallan, hinkhe o Dil Diyan Gallan cover khai phuru ni simi no recognition mankha ta. Norok khwnai mankha na bini puila first rwchapmung tamo, Belai a rwchapmung ni bisingtwi no bo lukurok bai sinimung mankha. Mo hai kheno twrwk twrwk bono sinika ba mo hai kheno bini rwchapmung rok bo pirjakha. Khoroksa Tiprajwk wngwi nai Hindi rwchapmung cover khai rwchabwi mo hai khe belai khe khwnatotok khorang kwtwi bai khe lukurokni khano khoka. Thik mo hai no bo belai khe rwchapmung kwrwng. Haini bagwi chwng tini o bo bai koklam salainani hwnwi bo norokni bwskango tuhai mankha. Hwnkhe tabuk sak jora to chwng kwbangma nini Hindi rwchapmung rokbo chwng khwnai mankha, lukurok bo khwnaui no nini gan rokno rwchapkha, nini khorang rokno khwnatokjakha, he diba? Nono swrwngwi bo rwchabwi tongkha na baksa baksa lukurok. Hwnkhe tabuk sak jora chini hasteni ba Kokborok hapharo nini Kokborok rwchapmung rok le tabuk sak jora twra rwchapjakha? Kokborok rwchapmung hinkhe rwchapjakya khu, but upcoming Kokborok songs phaina hwnwi, Kokborok songs rok to record khaijakya khu, hinkhe release bo wngya khu, but ang chong tongo, chwng baksa baksa project bo haino chwng khai tongo, hinkhe amo dakti no phainai, kisa time nangnai, but December, January rokni bisingo haiya khe ang baksa gan swijak rok bo haino tongo tabuk, hinkhe amono ani original ang tikhlaina hwn tongo. Hinkhe amoni swkang hai phano ang ani YouTube no teibo tei alka content rok rwui ang tabuk teisa audience rok bai engage khaina hwn tongo. Amoni pore ang norokno ayang teino sahornai buphuru ang ani original Kokborok video rok yakhe Kokborok related am hai rok tikhlainai. So, nasing tongdi. Norok khwnai no mankha na bo Hindi rwchapmungni pore bo tabuk chini Tiprasa ni wngwi Tiprasa lukurokni bagwi kha khongnani bagwi Kokborok o bo yapri seka. Haini bagwi bwskango bini rwchapmung, Kokborok rwchapmung bo phai tongo, norok khwnai bo manai, tai nugwi bo manai. Abono norok nasingwi tongdi, aswk bini khorang kwtwi bai lukurokni kha khogwi tongmani Hindi rwchapmungni bisingtwi. Tabuk khe chini Kokborok kok bai se bo rwchabwi nai lukurokni kha teibo khogano, abono norok nasingwi tongdi. Hwnkhe ang nono swngna muchungo, nwng to tabuk chini Kokborok rwchapmungo bo yapri rwnani hinwi uansugwi no nakha he diba? Hwnkhe o jaga rwchap thani hwnkha khe nwng khe saichung da rwchapnai na kebo logi nawi rwchapnai rok hinwi uansugwi tong? Omo ang saichung no rwchapna hinwi chongwi tongo. Because omo ani, like, single original wngnai ta. Belai kaham kok. Hwnkhe lukurok bo khwnai manano. Hwnkhe abono chini Tripura hasteo to kwbangma rwchap kwrwng tongo he diba? Kwbangma athukiri bai sinijak lukurokni kha khongnai, lukurok bai sinimung manjak amo hai kwbangma no tongo. Aborokni bisingo le nwng sabono hamjak kisa sai khwna ridi ta. Amo hwnkhe ani all time Bipasha Reang, bai Bipasha Reang no ang onek chajago. Hwnkhe bwskangni salogo Kokborok hapharo ba Kokborok rwchapmung rogo nini bagwi kaisa project phai tongkha ta. Mane nwng khoroksa bwrwi singer ba tei khoroksa chwla singer, omo hai mane nwng nono rwchapnani ba request ba koimung rohorwi tongkha ta, hwnkhe nwng aborok le nwng gosinai manai da ba sabai rwchapna muchung, a samung rokno puila sabai khlaina muchung? Samung hwnkhe to amo chongwi naijakya khu, kokni kok project rok phaikha hwnkha hinkhe abo ang swkang script rok phano porinai, hai khe lyrics rok phano swkang nai nainai, hinkhe lyrics rok atwi rok khwnatogo hwnkha hinkhe ang composition rok khwnatogo hwnkha hinkhe ba ang abono rwchapnai. Hwnkha hinkhe chwla singer ni hwnkha hinkhe ang tak jora chongwi naijakya khu, jodi nana nangkha hinkhe aphuru abo lyrics rok, composition rok saboni khorang bai mwchangnai abo naiwi nanai ta. Abo norok khwnai mankha na bini khukni bisingtwi no. Hinkhe bwskang salogo ba kaisa project phano phai tongkha nini bagwi, bwskango nono koi tongkha ba ringjagwi tongkha hinkhe nwng a samungno gosiwi nanai da uansuk? Eko tabuk swkang ang concept rok nainai ta, lyrics rok, eko tasing phuru samani hai. Concept rok chakha hinkhe, tei script rok chakha hinkha hinkhe ang khainai no. Mane ang ani mote chajak kha hinkhe ta. Norok khwnai mankha na, bini bwkhani kok bo chwng tini khwnai mankha, mo hai kheno chini kok khorangni bisingtwi chwng lukurokni bwskango bini bwkhao tamo uansugwi tong ba hai khe bwskangni salogo tamo bo uansugwi tong, abo bo norok swrai swrai khwnai mankha na. Mo hai kheno chwng teibo norokni bwskango kwbangma chini Tripura hasteni athukiri hai khe bo rwchap kwrwng, mwsa kwrwng, mo hai rokno chwng bwskango, norokni bwskango twrwk twrwk chwng naitugwi tikhlai tubunai, abono norok sal brum brum no chayaui nai tongdi ta. Hwnkhe bukhukno haino hai swngna muchungo, nwng to khoroksa Tiprajwk haiya diba? Hwnkhe chini Tiprasa rokni chamung nungmung to jotono saimano kaham no haiya da? Hwnkhe nwng khoroksa Tiprajwk wngwi nini thokjakmani ba nini favorite, nini sobse chajakmani abo tamo kisa sai khwna rwdi ta? Ani hwnkha hinkhe eko mosdeng rok ang bisi thokjago. Tam mosdeng? Eko wahan mosdeng. Oh, abo to jotoni no. Hinkhe awang, awang bai wahan mosdeng thokjago. Norok khwnai mankha na bini favorite hwnkha khe chamung nungmungni bisingtwi hinkhe wak bahan mosdeng hinkhe tai awang thokjago hwnwi bo sao. Bo awang thokjago hwnwi saka abo bo saimaliya, bwthai da belep da abo chwng saimaliya. Abo bo chakha hwnkhe chwng sai mansinai, bo waisa swk nukha hwnkhe abo hai ta. Hwnkhe chwng ta kaisa sina muchungo, nini khuktwi khwnaina muchungo. Tamoni hwnkhe tabuk Tripura o to kwbangma music video rok choliwi tongo ba khlaijagwi tongo naithothok khe ba lukurokno time pass khlainani jora hai wngwi tongo abo YouTube ni bisingtwi phunukjagwi. Hwnkhe nwng amo hai rok ba sep kaham mankha hwnkhe nwng abono gosiwi naharwi manai da? Hwnkhe nwng a music video rok khlainani ba nono sep rwjakkha hwnkhe a sep kaham mankha hwnkhe nwng abono gosiwi nai manai da? Tabuk hwnkhe, as ani college rokbo painai kha, hinkhe agini hai busy rokbo aswk wngliya. Hinkhe ang chong tongo khaima rasa rok hinwi. But agi hinkhe ang ani kaisa omo hai tongo ta chongmung je ang ani sak sakno singer khe simi se phunuknai, hinkhe music video rok khaiya. Atwi hin chong tongmani tamoni hwnba le ang to pura singing o mang se ani dedication am hai ta. Hinkhe haiphano tabuk hwnkha hinkhe ang khainai hwn chong tongo, kaham rok mankha hinkhe khainai hwn chong tongo ta. Tabuk hwnkha hinkhe mane o singer bai sinimung mamani pore ba music video tei alka bo haino explore khaina muchung kha ta. Khaina muchung abo hai ta. Hwnkhe norok khwnaino mankha na bini bwkhani kok samani, bo khoroksa singer wngwi bo tai bo samung ba music video album rok bo khlainani muchungjago. Abono norok jotono bono nai nai ba chajagwi tongkha hwnkha khe bo bai music video rok khlaina muchungkha hwnkhe bo bai contact khai mano. Tamni khe norok chini kok khorangni bisingtwi bo bo bai kwrwngwi mano, jara kwrwngna muchungwi tongnai rok hwnkhe. Hwnkhe abono nono ta kaisa swngna muchungo, Tripura hasteo to kwbangma borok ba jani jani talent no phunugwi maya ba phunukna muchungwi tongo. Nwng to khoroksa sinimung manjak. Hwnkhe abono nwng lukurokno ba tamo sana muchung ba, joto Tripura hasteo chini borok rok ba tongwi tongnai ba chwngno nai tongnai ba nono nugwi tongnai, aborokno nwng tamo kok kwcharna muchung? Ang norok jotono sana muchungo, jodi norok bo haino norokni talent no phunukna muchungo, atwi hwnkha hinkhe ta lachi di, hinkhe nervous rok ta wng di, norok norokni talent no buino phunuk di, tabuk YouTube rok, kwbangma social media rok tongo, amo to jotono sio tabuk, amo jotono tabuk khaibo tongo, hwnkha hinkhe abono ang sana muchungo, norok amo hai rok muchungwi tongkha hinkhe norok norokni talent no phunuk di jotono no, hinkhe amswkno sana muchungo. Norok khwnai mankha na bini bisingtwi bo, bo tamo norokno kok kwcharkha, abono norok sak sakni talent tongkha hinkhe norok bwskango tuhai tubudi, kebo no kebo seplewi maya, sak baithangni talent no hwnkha khe chwng bwskango no tisawi tuhai mano. Hwnkhe ta kaisa kok swngna muchungo nono, chwng khwnawi mankha ba chini Kokborok koktwma hai khe ba kwbangma Facebook, YouTube rokni bisingtwi bo chwng khwnai mankha nini sak baithangni Facebook hack khlaijakmani. Nwng abono tei lukurokno tamo sana muchung nini personal ni bagwi? Abo sana hinkhe tei tamo sasinai. Amo to hack wngwi thangkha, hwnkha hinkhe thikno ang try khaikha, belai kheno abono manphinani, tamni hinmale a hacker puila puila o hwnkha hinkhe onek mane sitra sitra pictures rok rwkha, hwnkha hinkhe sitra sitra pictures rwmani pore to belai kheno ang bo haino buino sai rwbaikha YouTube, ani YouTube channel twi. Ani Facebook hack wngmani hwnkha hinkhe amo to puila o ang belai kheno try khaikha, amono manphinani, haiphano manliya, ang police rogo bo haino, cyber crime rogo bo haino abono FIR khaikha, hwnkha hinkhe waisa phuru o ang police o bo haino application rok rwui tak borok Facebook no prayer rohorkha, a page no ban khai rwdi hinwi, hwnkha hinkhe abono nai tongo tabuk bwswk days rok nangno a Facebook page ban wngnani, ang ani YouTube channel o bo haino ang sai rwkha jotono ani hack wngkha hinwi, hinkhe atwi kheno a Facebook page ni followers bo haino komikha, tamni hinmale bo sitra sitra pictures rwo hinkhe ani followers rok bo sai mankha abo ang ya hinwi, hwnkha hinkhe amoni pore atwi khe khaiwi hinkhe bo a hacker bo realize khaikha ani Facebook page o followers kom wng tongkha hinwi aste aste, hinkhe amoni bagwi bo tabuk hwnkha hinkhe ang teisa ani Facebook page mankha hinwi sawi se bo lukurokno thokiwi tongo, hinkhe bo groups rok bo kwtal khulukha, abo I think 5K members rok to salsa no kaisa thangkha na. Ano block khai rwbaikha, hinkhe ang saimanya abo tabuk bomo hai wng tong, bwswk jora tei followers bari komwi tong, ang naina muchung khe bo buini yang tei sima naio. Hwnkha hinkhe abono ang norokno sanai, abono unfollow khai rwbaidi, je a page ni yang twi phaio, abono no unfollow khai baidi, tei report rok khai di. Account rok bo haino khulukha, 24K followers rok thangbaikha accounts rok bo haino, hinkhe waisa phuru ang kaisa email bo haino mano masa, Manipur ni, bo ano message khaio that bini mobile account, no, Mobile Legends account hack wng thangkha hinwi sao, hinkhe bo sao, a borok ang wngwi tamo jani link rok rohor bono, hinkhe atwi kheno bini Mobile Legends ni account bo hack wng thangkha hinwi sao. Hinkhe ang bagwi no norokno ang sanai, a page ani wngliya, bo just ang hinwi phunugwi tong tabuk, haiphano amo ang ya. Ang jodi ani page kwtalo khulukha eba khe ang ani page manphikha hinkhe manani to ang tei asa se khailiya. Mankhe bo ang abono delete se khai rwsai, tamoni hinmale ang belai kheno amo complicated hinkhe ang tabuk Instagram tei YouTube rogo simi se ang ani lukurok bai bahai khe engage khaisina hin chong tongo ang Instagram ya khe YouTube tei hinkhe Facebook to ang tono khaiglak khano. Hai phano ang kaisa khulukha, Hamjakma Music hinwi, aro ang live rok phaiwi buino sana hinwi, tamni hinmale buini Mobile Legends account rok se hack wng tongkha hinkhe, obviously ani kaisa responsibility ya diba ang ani followers rokno sanani hinkhe amoni bagwi ang kaisa khulukha, hinkhe aro haino ang live rok phaina hin tongo, hinkhe norok a page no follow khaina khe norok khai mano, aro norok naina bagwi, hinkhe amswkno ani a page no norok tabuk unfollow and report khaidi. Hingke norok khwnai mankha na chini kok khorangni bisingtwi bini Facebook hack khlaijakmani ba bini jwngjal bwswk jora twi kwlai tongmani abono chini kok khorangni bisingtwi norokno chwng tisai phunukha. Abono chwng kwbangma borok rok tongo chini Tripura hasteo, kaham naisingmung bo tongo ba hamya naisingmung bo tongo. Chwng abo bai bahai khe katiwi tongna nang, chwng nijera nijera chwng sak baithang bahai khe bwskango agugwi thana nang, chwng abo belai khe kuthuk khe uansuk thai kwlaio hwnwi no mano. Mo hai kheno chwng, mo hai kheno chwng kebono kebo tola khiklaiyaui ba hamya sitra bai khe nahayaui chwng mo hai khe chini chwng bai chwng mo hai khe chwng kuchugo kai thana bagwi chwng ma chaitogo. Mo hai kheno twrwk twrwk chwng mo hai khe chini naharmung hai khe ba tongmung ba yapri semung chwng mo hai kheno. Hingke chwng to khwnai mankha nino hack khlaijakmani ba bahai khe khlaijakha abo chwng kaham swrai swrai nini khuktwi ni khwnai mankha. Hingke chwng omoni bisingtwi bahai khe chwng katiwi tongnai ba nwng to sago kwlaikha, he diba? Sago kwlaikhe jotono sai mano. Abono lukurokno kisa sai khwnadi chwng bahai khe katinai. Abono katinani hwnkha hinkhe ani kaisa advice tong jotoni bagwi. Kokni kok norok, norokni accounts rokno secure khaina muchung hwnkha hinkhe norok emails rok extra toni di, two three ta alada alada khe ton di. Norokni followers, fans rokni message naharmani alada, hwnkha hinkhe business inquiries rokni bagwi alada, hinkhe YouTube channel rokni no norok buino tei ta phunuk di. Ani kaisa amano chaliya that ang ani Facebook go je ang use khaimani, am hai rokno ang buino phunugwi rijak kha. Hinkhe atwi hai rok kheno tabuk kotor kotor YouTube channel rok am hai rok bo haino hack wng thangbaio. Even 1 million, 2 million followers rok hack wng thangbaio. Hwnkha hinkhe amoni bagwi bui baksa baksa hwnkha hinkhe alada alada khe jotono tabuk toni watwi khe, tamoni hinmale jotono amo victim kwlai tongo. Hinkhe amoni bagwi ang jotono sanai norok alada alada emails khaidi, norok jotono content creator hwnkha hinkhe norok haino links rok click ta khaidi. Norok links rok click khaina swkang naidi, am bo jagani source phaithothok hwnkha hinkhe am hai rok bebak no naiwi chwng mane teisa chongwi chwng links rokno click khai tai ta. Aw, norok khwnai mankha na, bini bisingtwi bo chwng bahai khe tongna nang, ba sak sakni no chwng bahai khe katiwi tongna nang, abono norok khwnai mankha. Chwng bo hai kheno chwng kwbangma bwskango agwi thangna hwnkhe chwng bo hai khe yapri setai kwlaio. Abono chwng aswk to dwkliya, chini panda orono paisinai, tamni hinkhe jora kwbangma romwi chwng aswk norok bai kok sai maya phano jora bo kesep ba. Haini hai chwng bwskango norokni bagwi kwtal kwtal mo hai kheno panda ba chwng achukri rokno mo hai khe tuhainai hinwi chwng chaitogwi tongo twrwk twrwk. Hwnkhe bukhukno bo jora rwmani bagwi hambai. Belai kheno hambai norok ano oro ringmani bagwi, tei ang ani followers rokno bo haino sai mankha ani Facebook hack wngmani abo hai kok rokno, hinkhe am bagwi norokno bo belai kheno hambai ano koklam panda o ringmani bagwi. Hwnkhe tini ni chini koklam panda orono paisinai, joto nai tongnai lukurokno bo hambai.